ist vorbei und wir haben ein paar Punkte. Gut gemacht.